Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi nih bos saudara kita semuanya. Apa kabarnya? Apa pada sehat? Alhamdulillah kalau pada sehat. Kali ini kita akan bacakan satu kata, kata Bekasi, yaitu apa ya yang kira-kira kita mau omongin, kita mau bahas kata-kata Bekasi. Mungkin bahasa yang sering anak-anak katakan dulu, yaitu colem. Lalu colem artinya orang bayar dulu, bayarnya ntar atau besok atau lusa, jadi nggak bayar langsung, itu namanya colem, colem dulu. Dulu mah kita lagi waktu masih kecil, kalau main kelereng atau kleci, terus kita minjem, gue minjem dulu 5, tak anu pas sudah menang kalau bayar dulu, gue colem dulu ya. Nah itu, gue colem dulu ya, gue nggak bayar dulu ya. Nah itu namanya colem. Kalau bahasa anak-anak zaman dulu itu nyebutnya colem dulu, nggak bayar dulu. Itu salah satu kata-kata Bekasi yang sering dipakai di zaman dulu, yaitu colem. Kemudian kata-kata Bekasi lagi atau kata-kata Betawi, apa namanya lagi kira-kira? Ya, ini ada kucing lagi diem baik di bangku, dia lagi lelising. Bahasa Bekasi lelising, kekedik, lelisik, kekedik. Nah itu kalau atau bahasa Indonesianya kekedik itu garuk-garuk, garuk-garuk. Nah itu kekedik. Nah kalau dulu nyebutnya lu mau kekedik wae, itu lu garuk-garuk terus, garuk-garuk melulu. Nah, bahasa Indonesia gitu. Ini kekedik wae. Apa dia kekedik wae? Budi. Kekedik wae, kekedik wae itu gudik. Di bocah itu kekedik wae, gudik kali. Nah, itu. Biasanya begitu kalau anak-anak dulu bahasanya masih Betawi banget. Itu bocah kekedik wae, bocah itu garuk wae. Nah itu kekedik namanya. Lah lisig, lisig itu apa namanya? Sama lisig lah namanya. Gimana ya? Aduh bingung juga dah. Lisig itu ya kalau kucing apa kayak gue ambil gegaruk sambil ngepret-ngepret kepala sambil godek-godek gitu kayak ayam gitu. Itu lelisig ya. Ada susah juga jelasinnya ya, lelisig. Nah kalau ketik gitu ya itu garuk-garuk salah satunya. Mungkin itu aja dulu yang bisa kita sharing masalah kata-kata Bekasi, colem, kekedik. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.